Brav eo ur livadurioù d'ur mangwerioù ba mougevioù. Graet eo e bet d'un dud Cro-Magnon, pe tud ur mougevioù, pe tud ur paleolitik uhel. Ur bochad anv aveit ur mem tud a-benn ar fin. Rak un hent-da-Lokour EVV ba mougevioù reve tud zo. Digarez met tud ur mougevioù n'o doe ket bevet bichoar ba mougevioù. Ur cheudenn tud gwi vevain ba kavernioù zo bio-treroar. Met dalc'het soñj eo en tud Homo sapiens eldor. Ur re anvet Cro-Magnon, pe tud ar mougeviav, pe Homo sapiens, pe tud ur paleolitik uhel, EVV er paleolitik uhel just a-walc'h. $2 etre 40 000 ha 12 000 kent Jezuz-Krist. Dre vras. D'ur mare-sen, emañ ore Homo sapiens hor-unan àr lec'h marv un Neandertaled hor rendirvi. Hag Homo sapiens zo ouie gober ur bochad traoù er prentad-se. Adkavet eo bet mar a livadur, objedoù aveit ur gegin, aveit gwriat, bravigoù mem, ha traoù aveit jiboesat. Ah, pas un dra-sen. Mar a ashkorn ivez, ha tout un dra-sen, ba mougevioù. Neuzen, ma oe bet adkavet rar un traoù ba mougevioù. E talva e oe un dud i chom a-bar, n'eo ket 'ta? Setu ur paer o doe soñjet un enklaskourion ha pe oe bet dizoloet tout un dra-sen ur bleadaou 1830. Arzourion a bep seurt o doe skeudennaouet da heul perzh o bet adkavet. Aveit skeudennaouain ur vuhez ba mougevioù. Met ne teu ken aes siwazh. Roudoù arall a zo bet adkavet tamm-ha-tamm a-c'houde. E lec'hioù e-maez ag ar mougevioù, ba flondrennoù, italsterioù pe doc'h tornadoù mem. Dalc'het soñj e oe tud ur paleolitik uhel, jiboesourion, kutuilherion, hag hanter nomaded e oent dezhe. $2 e heulient ur jiboe etre un an hag ur goañv. Ne choment ket er mem lec'h. Met perak hon eus adkavet kement a draoù ba mougeviañ neuze? Rak distrujet eo bet rar an traoù er-maez get en amzer. Hag ur mougeviañ e seblante bout ur lec'h a-bouez aveit lidoù relijiel pe sevenadurel d'un nebeutañ. Sevenadurel 'm eus lâret. El rar ur livadurioù a zo bet adkavet eus seblantañ kadarnaat hor soñj-se. Ha tañwal a gleb emañ ar mougevioù. Mirañ a ra mat un objedoù hag un askornioù. Neuze eo bet tud a-bar aveit livain, sur an etchevarsen. Lakaet veze jete loñchoù n'eus pell hag ur monet-tre emichañs. Doc'h an torno-daou, èl ma vez komprenet jet roudoù zo. Mes ne vevent cheu a-bar, pan de gwir, n'eo ket posupl. Ha perak? Rak re yen ha re gleb eo, betek bout dañjerus aveit ur yec'hed. Re dañval eo ivez hag emañ ret goulaouenn get torchennoù. Kompliket eo 'ba ur lec'h gleb. Hag emañ ret gober ur sapre tan aveit chwemañ un tammig. Hag un tan, ur amodjet, hag ul lonkañ un oksigen. N'eo ket posupl tamm 'bet chom eno e-pad pell. Hep lakaat ur goj àr ur loened gwi EVV a-bar. Pe eus istroañ aveit kousket èl un arc'hed da skouer. Chetu, komprenet 'peus n'eo ket posupl bevain 'ba Mougeviav. Ha ne oent ket sotoc'h aveit un dudi riv. Ne oent ket jet kroc'hen loened ar Roc'hain, un tamm koad 'ba un dorn aveit kavout ur plac'h, ne oent ket mod-se. Hag aveit achuain, ne vevent ket jet un dinosaored. Ya, oui oui an dra-se normalamant, met faotañ a ra din bout sur. Ah, roan am boa de lakaat ur ger dinosaored.